300 лет. Ну чё, Чечню покорили? Бохуш, да, полностью покорили. А вот этот Дечкпандыр забрали? Да нет, Дечкпандыр у них остался. Значит, вы их не покорили, бохуш, кортош лечу хьадеана ду. Цундела, хӀинца илли алийта ду-кх вай Ахьмаде, Делан дуьхьа Дала мукъ лахь. Кийча йо, Лайла. Тамар, кийча йо. بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀинца Делан дуьхьа Дала мукъ лахь, вай дӀаяххиначу керстанах нийса хетар бац вайх. И шайн дехьа дакъа цаьрга дӀадаийтар долуш бу-кх хьуна, ду-кх хьуна вай Дала мукъ лахь. Царна лиъчий ца лиъчий, йохьур болуш ду-кх хьуна вай Дала мукъ лахь. Нохчий дӀабовла безар бу хьуна, ца лоцу, на таран гӀур ду, эцу подклад нацахь шин загрызать бийр бу-кх вай уьш.